Un arbre est mal à l'aise quand il vit loin des bois. Un chêne ou un mélèze, ça n'est pas fait pour ça. Les arbres ne peuvent pas marcher, les arbres ne peuvent pas parler, mais les arbres peuvent chanter quand le vent passe à travers leurs feuilles. Et comme le vent va partout, dans tous les pays, dans toutes les villes et dans toutes les campagnes, les arbres, qui ne peuvent pas s'envoyer de lettres, s'envoient des chansons. Il y a de grands arbres, de vieux arbres très raisonnables, qui envoient des conseils aux petits arbres. Quand on secoue trop ses feuilles, on gêne le merle et le bouvreuil. Il y a des arbres gourmands qui, d'un département à l'autre, discutent du goût de la pluie qu'ils absorbent par les racines. Cette année, la pluie dans l'Ouest avec un petit goût de framboise. Pendant que les autres répondent « Nous autres, au contraire, dans l'Ardèche, avons plutôt la racine sèche. » Mais il y a de jeunes arbres taquins et même un peu méchants. Et ainsi, il y avait un petit arbre planté au bord d'un champ de maïs qui envoya un jour une chanson à un petit arbre des villes planté au milieu d'un très très grand immeuble gris. Et le petit arbre des champs se moquait du petit arbre des villes en chantant. Un arbre est mal à l'aise quand il vit loin des bois. Un chêne ou un mélèze, ça n'est pas fait pour ça. Tu as l'air lamentable, perdu dans le béton. Un sapin, un érable, lui faut un horizon. Moi, je vis libre et heureux. Le vent qui court caresse mes cheveux, mes racines vont au loin prendre l'eau dont j'ai besoin. Un arbre est mal à l'aise quand il vit loin des bois. Un chêne ou un mélèze, ça n'est pas fait pour ça. Et le petit arbre des villes ne savait pas quoi lui répondre, car il était souvent triste, en effet, de ne voir qu'un tout petit carré de ciel, grand comme un mouchoir, et d'avoir si peu de terre pour étendre ses racines qu'il était comme une personne qui aurait des souliers trop petits. Et il y avait les enfants qui couraient autour de lui, le heurtaient et parfois lui faisaient un peu mal en se pendant à ses branches. Le petit arbre des villes devenait grognon. Mais un jour, il entendit l'un des enfants qui disait à l'autre : « Fais attention, ne casse pas cette branche. Bientôt il sera très grand notre arbre et on pourra y mettre une balançoire. » Il sera assez grand pour faire de l'ombre? Assez grand pour grimper dedans? Bien sûr. Oh, quelle chance! Alors, le petit arbre des villes cessa d'être grognon. Il se rendit compte qu'il était le seul arbre dans cette cour un peu triste, le seul arbre pour tous ses enfants, et que sans lui, la cour serait encore un peu plus grise. Et la première fois qu'il y eut assez de vent pour emporter une chanson, il envoya celle-ci à l'arbre des champs. Un arbre est nécessaire aux enfants des cités. Il devient centenaire, allez voir s'amuser. Je suis leur balançoire et leur totem indien. Je sers à leurs histoires, déjà ils m'aiment bien. Je vis utile et heureux. Je suis toujours le centre de leur jeu, et s'ils me traitent avec soin, c'est tout ce dont j'ai besoin. Je deviens leur cabane, mes branches sont leur toit. Un être ou un platane, c'est vraiment fait pour ça. Quand j'aurai pris des forces, quand je serai plus vieux, il y aura sur mon écorce des prénoms d'amoureux. Un arbre est nécessaire aux enfants des cités. Il devient centenaire, allez voir s'amuser. Il devient centenaire, allez voir s'amuser.